Chi ka film industry kahung lut masanga katup chu ahile, lawyer hi ahin. Si kisahna pen hi na, ji um, ji lentah khat um hi na. Kei hi 2002 kahi na, 2002 April 2 kahi e. Kei aban teng chia hi la kangai nung tah khat um in na. Kei hin kan thum chu khu ngai ta ding tia khu kana thum hi ana. Ajeh chu kangai nom a, kangai nom jeng. Kan ya ngai a dinga chu kana ngai nom pen ti ding ve. Vangkhal khu na kei dinga first ahi na chu khu. Kei vang chu hile, kanu in jong ei support in na, support in kei hi kache dohna chan a jong hin taona ei manpi ji na. Film kiti chu hile, nam choisang kihi in na. Nam natong, nam natong kiti chu hile, chu keiho jong kahi, nam na kitong hi e na. Jeh a chu nei gel se ta di lampi kei vang chu kahet lou hi e na. Nam natong tia chu kakigel jing hin, ase in jong kagel poi. First time a kati dan chu ka album tho masat pen ko avat a kona lunglhai lou hi. Nabol a, nabol nga le, mi seiset dingin um hih in lang, phatah a min tho ji in, aban tile. Jachat hih in na, ja ngal ta le, field a chu ilut ngal ta le chun, mi lunglhaina ma, mi lunglhaina um ding, aban tile, mi kiseiset sah lou ding, chu ei tilkhouna pen hi na, mihem khat chu talent ti nei soh kei hin na, talent a chu ama in athanopna, mihem chun ithanopna chu ibol teng le chun i success ba pen hi in na, ithanop lekha chu chapang khat chu simsah sah le chun ama talent lang hilou le chun alhoh chu, tidan chu ilhoh chu chadai dan hin na, hijeh chu ken kasei nom pi pen chu hile, minu mipa hin, lekha sim bou hi tidan chu, lekha sim bou hi success di, success na lampi ahi pon. Ichate chu athanopna lampi pen chu, ivet peh a isol a hile chun na success, a success ba pen e, kama ding jong hi pon ta ti, Kuki society a chu nachoisang hi na, nachanu nachapa chu, chilai a field a hung lut man a chu se jing ding hitia chu nagel lou hel di hi na, tampi choisang hi e na tia khu, gel jo di hi e ti chu ken kadei jo hi e. Theina vang hi atam jo in kagel e na, ajeh chu, gentheina hi, atam mama jeng gentheina hi, thempan a kisei le chun, eiho hi film industry neilou te, ihi jong, ihi uvin na, chijeh chu, tile cinema hall jong inei kit lou, aban. Pura low class ihi uvin na. Chuna iga support kit kit lou na. Hoilai chu kadem dem, hoilai chu abol khel ta le, kaseise dem ti lang jo pa hin, ei focus jo uvin na. Hiche chu hilou vin kei ngaisah chu, mi jong, golnu jong kiphalou hi na, thempan a hi, iphah louna kikah uva chu, ikidam to, ikiseiset to kit, chuna ka a jong chu, gentheina kasah pen chu hile. Film khat hi ahung ki release di kon, ahung ki release di kon le khun. Hile, eima hi self, ichan a chu, kiche ji a, chulai a hin hung lhatpi uvin, kat kiche ticket ho ga kihom ji na chu jong hi. Neocha cha hi bang a hi na. Mihem te hi kangaito le kalungkham hi kei tua. Ikidop sang uva khun a, kiseisen hi ha tam ei chu. Kuki society a chu. Lang a khu mi akidel e tile. Mi hijat chu, mi akidel kha pa chu athi e ti tabang a khun a. Over a khu kiseise to ji na chu kadei lou pen, ha kasah pen hi e. Tu, BA first semester kahi e, tua. Hoilai, hoilai sa na tai? Motbung a khu presidency a khu kakibol. Education lam pang hi poimo ahi na, ajeh chu, kei lunggel a vang hi, class 12 ham, 12 beh khu kichai hen lang, chulang line a hin kilut thei le kati, ajeh chu kham le pao lang hi, dan chu, na hung tho phat a chu, min na acting adei ham, ahilou le na thopi nom ham a chu, Kuki seh seh in na chat lou ding hi na, hijeh a chu, kol le vai ahilou le, min jong nan ngaisah a, nan kou mai thei na jeh a chu, ham le pao lam hi, education lam pang hi, het ding chun ham le pao hi kihe hi na, hijeh a chu education hi apoimo momo hi, ti. Okay. in ka gel ve ken chu. Akipan chi jong ka hi in na kei, chun chuti a sum mu jong ka hi nai poi. Koima jong het lou lai hi jeh a chu koima chan jong chuti chu project ho ti vel ho, ti eipe behseh lou lai hi na. Hi jeh a chu kei lunggel in, tuchan hin, ka inkote ka kipu dong nai poi ti chu hi. Gentheina chu anop langa ka lah jing. Khangthah lah a na. Acting lama chun, Umangcha Gangte na. Ama koi acting ka dei pen in aban teng le. Hoi ka sahna langa chu hile. Albert ko ka dei. 5.2. 5.2. Ken ka kiban na di chu. Ken ka dei dan tah kibon ding le, nam pona ka kibon ding, red color a ka kibon ding. Red color ding na, red color a ka kibon ding. Okay, okay, kipa um e. Nge, nam pon red color ding na. Kei, tuni chan gei a hi ka thona ka lunghei nona um pon na. Ka kipah vang, director chunga vang hi ka kipah jo in na, ajeh chu director chu, director kiti hi, khoa poimo jing, ajeh chu film khat, album khat i bol ding ahi. Le chun director chu hi jing hi na main point chu. Ama chu ima jouse direction ape, le hiti, acting i bol ding tile, hitia na ka jo chu ka dei, hitia chu hi ka ko ei sei u hin na director ni poimo ma. Amaho, aban tile director tu chung, OMC chunga hi ka kipah dehset na, OMC Mangcha na, ama chunga hi ka kipah e, ajeh chu ama direction noiya ama hin lunglut tah, direct ti chun, i umchan ding hen la, ipi hen ding hen, ding hi jong le, ama, aboncha hi ama hin ei hil ding hi na kei chu, ka thip jong ka thip lou hi, athem pa dang kisei le, them jong ka them poi, ama hin ei deisah chu, tu chung beh hin, a views beh hi themkhat, mi themkhat, mi khat le ni beh in na het le ka dei e tia ko, ei hin sem hin na ama khu, director, a director pan na khu, tinan chu ka kipapi mong mong in na, ei khu, ama bou sei pon na, pon tu kia hi, director chu an bol ding le chun, amin sihna di bol lou hin na, tinan chu. Iti tah le, ka bolsah nu, ka bolsah pa hi, amin phau in, amin si in, hoitah in abol doh dem ti bou seh, amaho focus in na. Director ho chunga pa hi ka kipah mong mong. Ka kipana sei jou lou, ka phong e amaho chunga hi. Youth Star nge Youth Jala, apartment tamtah hin pe a, nga, simple tang tin a, a ve ni kipa thu ka sei chu vin, sei dan pang lam mipi te ngaida thei, minu mipa ngaida thei, ahilou le sopi u le nao ngaida thei. Lamkai, industry sunga lamkai jat chom chom ho ngaida thei, ka sei kha um lona ahi jong le, si thakhel le, Kuki Youth Star minin, Pathen minin ngaidam ka hin thum lhonin, chan chun ana chai tang tin, nam mipi te jouse, vin na bonchauvin, mangpha. Si mangpha na jong mangpha. Mangpha.